Halo, assalamualaikum teman-teman semua. Jumpa lagi di channel Omah Ijo 1921. Dan kali ini saya akan membagikan resep kue apem Jawa yang rasanya benar-benar enak. Sedikit cerita ya teman-teman. Setiap menjelang bulan Ramadan, di kota saya Jogja, ada sebuah tradisi yang dinamakan ruwahan. Dalam tradisi ini, makanan yang paling populer adalah ketan kolak apem. Dan ini sebagai simbol permintaan maaf ya teman-teman, sebelum kita menjalankan ibadah puasa. Bagi teman-teman semua yang penasaran dengan bahan dan juga cara pembuatannya, simak terus video ini hingga selesai. Jangan lupa subscribe dan tekan tombol loncengnya ya teman-teman, supaya tidak ketinggalan video berikutnya. Kita siapkan dulu bahannya. Di sini sudah ada santan dan ini juga saya tambahkan daun pandan. Ini kita masak hingga santannya mendidih. Dan ini santannya kita aduk terus supaya tidak pecah. Setelah santannya mendidih, kemudian kita matikan apinya dan kita sisihkan hingga dingin. Kemudian di dalam baskom sudah saya siapkan gula pasir dan saya tambahkan 4 butir telur. Tambahkan 1 sendok teh garam halus. Selanjutnya ini kita aduk hingga tercampur dengan rata. Setelah tercampur dengan rata, kemudian kita tambahkan santan yang tadi sudah kita dinginkan. Kita aduk kembali hingga gulanya larut. Setelah gulanya benar-benar larut, kemudian kita masukkan tepung terigu. Di sini saya pakai tepung terigu protein sedang. Kita aduk hingga tercampur dengan rata. Setelah tercampur dengan rata, kemudian kita masukkan tepung beras. Kita masukkan secara bertahap sambil kita aduk supaya tidak bergerindil. Dan ini adonannya sudah tercampur dengan rata. Kemudian kita tambahkan ragi instan. Kita aduk kembali. Selanjutnya kita masukkan kelapa parut. Dan ini saya pakai kelapa yang masih agak muda. Untuk kelapa parutnya tadi sudah saya kukus terlebih dahulu selama kurang lebih 15 menit supaya kue apemnya tidak cepat basi. Kita aduk kembali. Kemudian kita tambahkan mentega atau margarin yang sudah kita cairkan.
Kita aduk kembali hingga semuanya tercampur dengan rata. Setelah adonannya tercampur dengan rata, kemudian kita tutup dan kita istirahatkan selama kurang lebih 1 jam. Setelah kita istirahatkan selama 1 jam dan adonannya sudah mengembang, sekarang saatnya kita cetak. Panaskan dulu cetakan kue apem, kemudian kita beri minyak, kemudian kita masukkan adonan ke dalam cetakan. Selanjutnya kita tambahkan potongan buah nangka supaya aroma kue apemnya lebih wangi. Tapi kalau teman-teman tidak suka, bisa di skip ya dan diganti dengan vanili. Kita tutup cetakannya dan setelah bagian bawahnya kecoklatan, kemudian kita balik. Sebaiknya saat kita mencetak adonan apem, kita menggunakan api yang ukuran sedang cenderung kecil ya teman-teman, supaya dia matangnya merata hingga ke dalam. Kalau kita menggunakan api yang besar, biasanya bagian luarnya sudah kecoklatan, tapi bagian dalamnya masih mentah. Jadi disesuaikan dengan kompor masing-masing ya bunda. Lakukan hingga selesai. Dan ini dia, kue apemnya sudah matang. Dan ini sudah saya susun bersama dengan ketan gurih dan juga kolak. Untuk resep kolak pisang dan ubi akan ada di video berikutnya. Terima kasih yang sudah menyimak video ini hingga selesai. Selamat mencoba dan happy cooking, happy family. Sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.